Pamiarsa, ring tanggal 4 Mei, pawewehan kasus COVID-19 nasional kauningin icap saihang ring rahina sadurungnyane kantos 167 diri. Rauh mangkin kauningin maweweh 150 diri. Asapunika taler pawewehan pasien kena COVID-19 kauningin tadun, saihang ring arahina sadurungnyane kantos 395 diri. Wilanganipun kantos 200.000 diri. Raris pasien padem COVID-19 kauningin nincap kantos 18 diri. Anut ring data Kementerian Kesehatan nyihnayang pawewehan kasus COVID-19 kantos 167 diri, dadosnyane kumulatifipun langkungan 6 yuta diri. Ring tanggal 4 Mei, warsa 2022, kauningin pasien kenak wenten 266 diri. Selanturnyane pasien padem wenten 16 diri, dadosnyane kumulatifipun langkungan 150.000 diri salami pandemi nglimbak, duk bulan Maret warsa 2020. Wilangan pasien COVID-19 sane kantun karawat kantos langkungan 6.000 diri, miwah suspek wenten langkungan 9.000 diri. Dia Dewi, Bali Post, nguning.